eblaw dyfoti yn rhoi i ni'r ysbryd glân. Ni yn gofyn felly am gymorth o ddichod ac yn gofyn i ti arglwydd y bydd ein haddoliad ni yn ôl y gwirionedd hefyd. Cadw ni rhag unrhyw beth arglwydd fydd yn amharu ar dy ysbryd di ac ar wirionedd dy air di. Ni'n gofyn i ti y ceidi, y gogoniant, y clod, y mawl, y parch a'r bri. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ganu gyda'n gilydd emyn 40 yn y llyfr yma. Emyn 40. Glân gerywiaid a seraffiaid. Fyrdd o gylch yr orsedd fri. Mewn olynol seiniau dibaid. Canant fawl ei harglwydd ci. Llawn yw'r nefoedd o thogoniant. Llawn yw'r ddeiar, dir a môr. Rhodder i ti fythol foliant. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r. 40. Wel, ga i'ch croesawu chi'n gynnes iawn i'r oedfa prynhawn yma. A chyhoeddi y bydd yna luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa, ac y bydd, os dyw ei mynd gwrddgweddi, trydedd nos Iau, sef Tachwedd yr 11 Ac eto, os dyw ei mynd, fe fydd oedfa y Sul nesa am hanner awr wedi 3. Fe wnair y casglad nawr ac fe ganwn ni ar yn eistedd emyn 502. Emyn 502.
Ni'n troi at air Duw y prynawn yma ac yn darllen yn yr 8fed bennod o Ractau. Actau'r Apostolion a'r 8fed bennod ac yn cychwyn yn adnod 6 ar 20. Clywch air Duw. Ac angel yr arglwydd a lefarodd wrth Philip, gan ddywedyd, cyfod a dos ti ar deau, i'r ffordd sydd yn myned i weired o Jerusalem i Gaza, yr hon sydd anghyfanedd. Ac efe gyfododd ac aeth, ac wele gŵr o Ethiopia, einich galluog dan Candace, brenhines yr Ethiopiaid. Yr hwn oedd ar ei holl drysor hi, yr hwn a ddeithau Jerusalem i addoli. Ac oedd yn dychwelyd, ac yn eistedd yn ei gerbyd, ac yn darllen y proffwyd Eseias. A dywedodd yr ysbryd wrth Philip, dos yn nes, a glin wrth y cerbyd yma. A Philip aredodd ato, ac ei clybu ef yn darllen y proffwyd Eseias, ac a ddywedodd, a wyt ti yn deall y pethau yr wyt yn ei darllen? Ac efe a ddywedodd, pa fodd y gallaf, oedd i eithir i rywun fy nghyfarwyddo i. Ac efe ddymunodd ar Philip ddyfod i fyny, ac eistedd gydag ef. A'r lle o'r ysgrythyr yr oedd efe yn ei ddarllen oedd hwn, fel dafad i'r lladdfa yr arweiniwyd ef, ac fel oen ger bron ei gneifiwr yn fyd, felly nid agorodd efe ei ynau. Yn ei ostyngiad, ei farn ef a dynwyd ymaith, eithir pwy a dreitha ei genhedlaeth ef, oblegyd dygur ei fywyd ef oedd i ar y ddeiar. Ar einich atebodd Philip, ac a ddywedodd, atolwg i ti am bwy y mae'r proffwyd yn dywedyd hyn, amdano'i hun a'i am rywun arall. A Philip agorodd ei enau, ac a ddechreuodd ar yr ysgrythyr honno, ac a bregethodd iddo yr Iesu. Ac fel yr oeddent yn myned ar hyd y ffordd, hwy a ddeithant at ryw ddwfwr. Ar einich a ddywedodd, wele ddwfwr, beth sydd yn llyddias fy medyddio? A Philip a ddywedodd, os wyt ti yn credu ath holl galon, fe a ellir. Ac efe atebodd ac a ddywedodd, yr wyf yn credu fod Iesu Grist yn fab Duw. Ac efe orchymynodd sefyll o'r cerbyd. A hwy aethant i weired ill dau i'r dwfwr, Philip ar einich, ac efe a'i bedyddiodd ef. A phan ddeithant i fyny o'r dwfwr, ysbryd yr arglwydd a gipiodd Philip ymaith, ac ni welodd yr einich ef mwyach. Ac efe aeth ar ei hyd ei ffordd ei hun yn llawen. Aethir Philip a gaid yn Azotus, a chan dramwy efe efengylodd ym mhob dinas, hyd o'n i ddaeth efe i Cesarea. Byddai'r arglwydd roi sêl i fendith ar ei air ei hunan. Amen. Gawn ni droi gyda'n gilydd nawr at yr arglwydd ei hun mewn gweddi. O Dduw ein tad, i ni yn canmol ein braint y prynhawn mae eto bod o fewn ein gafel ni foddion gras. Diolch yn fawr iawn i ti o Dduw ein tad am ddarparu y cyfan rwyt ti wedi roi i ni mwyn i ni gael dod ata ti fel hyn nawr mewn gweddi, ni gael cymdeithas â thi mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw, dy fod ti wedi gosod rhyngon ni, yr arglwydd Iesu Grist yn gyfryngwr perffaith, y dyn Crist Iesu. I ni'n diolch i ti arglwydd i fod yn cynrychioli ni fel dyn, ac yn dy gynrychioli di ni fel Duw. Ni'n diolch i ti mai fe yw ysgol Jacob, ac ar hyd iddo fe i ni'n dod ata ti y prynhawn yma. O diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. O am gael ei adnabod, fy mhriod i, am rhan, fy ngwisgo a'i gyfiawnder, yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r ania wlad. Beth mwy sydd angen arno ni o Dduw ein tad
I feddwl bod ti wedi rhoi i ni bob dim sydd yn angenrheidiol ar gyfer y bywyd hwn ac ar y bywyd sydd i ddod. Ni'n diolch i ti am ein harglwydd Iesu felly. Ni wedi gael fel rhodd ac yn gallu dweud gyda'r apostol Paul, diolch i Dduw am ei ddawn, am ei rhodd anrheithol. Arglwydd pwy fedr ddweud pob peth am y rhodd yma, mae yn anrheithol yn wir. Mae gariadau yn anrheithol, mae ei rasau yn anrheithol. Ac i ni yn ymwybodol, bydd hi yn fraint i ni i ganmol dy ras di ac i ganmol gwaed ein gwaredwr i bob tragwyddoldeb yn y nefoedd. Ond ni'n diolch i ti am gael dechrau nawr. A diolch i ti arglwydd bod gyda ni destun gwyw i'n can y prynawn yma. Ni diolch i ti eto am yn cynnyll ni arglwydd i ni'n byw mewn dyddiau lle mae'n hawdd iawn i ni fod ar ein cythlwm. Mae'r byd o'n cwmpas ni arglwydd yn gallu dylanwadu arno ni, a'n clodi ni, a'n sychu ni, ac yn gwneud ni yn farwedd. Ac felly ni'n diolch i ti am gyfle arall i gael yn bwydo a'r manna sydd yn fwyd yn wir. Ac arglwydd yn y dyddiau yma, mae'n angenrheidiol i ni gael gymaint o fwyd ag y gallwn ni gael. Gael gymaint o dair di ag y gallwn ni gymryd. Ac i ni'n gofyn i ti arglwydd i roi mwy o capacity i ni o hyd i dderbyn dair di. Gael ein dysgu a'n hyfforddi trwy dair di. Ond yn bennaf dim i gael cwrdd ar gwaredwr sydd ynddo ar bob tudalen. Ac ni'n diolch i ti arglwydd am yr hanes yma amdano fe. Ni'n diolch i ti am ddarllen am yr arglwydd Iesu Grist yn ei ddarostyngiad. Ac ni'n gweld arglwydd mai yn y darostyngiad hwnnw, yn y dioddefaint hwnnw, gwnaeth ei waith mawr i ni ar y groes. Ni'n diolch i ti arglwydd am lwyddiant y gwaith hwnnw, a bod ni yma prynhawn ma'n dystiolaeth i'r ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i weld o lafur ei enaid ac yn mynd i gael i ddiwallu. Mae hyn yn gysur mawr i ni arglwydd yn y dyddiau yma, dydd y pethau bychain. Ni'n diolch i ti am yr achos hwn ac bod yna achos Cymraeg fan hyn arglwydd. Ni'n diolch i ti am yn etifeddiaeth ni fel Cymru ar emynau gwych mawr godidog i ni yn canu am yr emyn diwetha yna, ac i ni yn gallu gwerthfawrogi yn bod ni'n ymuno gyda'r Ceriwbiaid a'r Seraffiaid. I ni yn diolch i ti am gael darllen dair di yn yn iaith yn hunain ac yn y cyfieithod yma sydd wedi bod gyda ni ers 1588. I ni'n gofyn dy fendith di arno fe eto i'r dyfodol. I ni yn dymuno arglwydd gweld Cymru Cymraeg Caerdydd yn dod i glywed dair di fan hyn. Ac i ni'n diolch i ti am yr rhai sydd yn gwrando ar-lein ac yn gofyn i ti am dyfendith arglwydd ar y gwaith. I ni'n meddwl am Tabernacl hefyd arglwydd ac yn cyflwyno gweinidog i ti a'r heneried a'r swyddogion i gyd, pawb sydd yn aelodau ac yn wrandawyr, ac yn dymuno eto arglwydd weld bobl o'r cylch yma, o'r strydoedd cyfagos yn teimlo tynfa i'r lle yma. Ni'n gwybod arglwydd pan bod ysbryd ar waith fod yna gymelliad i ddod i eistedd dan weinidogaeth y gair ac i glywed y newyddion da ar efengil fawr yma sydd gyda ni. Ac i ni'n dymuno arglwydd gweld dy ysbryd i eto yn gweithio yn rymus yno ni, dy bobl di'n gyntaf, ac wedyn arglwydd yn argyhoeddi'r byd o bechod ac o gyfiawnder ac o farn, ac yn arwen pechaduriad at groes ein gwaredwr. Ni yn gofyn i ti felly arglwydd y cawn ni i weld pethau mwy eto nag i ni wedi gweld hyd yma. I ni'n cyflwyno yr gymuned Ffarsi i ti, y prynhawn yma. Ni'n diolch i ti amdanyn nhw ac yn dymuno bydd y weinidogaeth iddyn nhw yn llwyddiannus. Ac y byddu di o arglwydd Iesu Grist yn gweld o lafur dy enaid o blith y genedl honno
'Y ni'n rhyfeddu at y Rhagluniaeth di wedi dod â nhw allan o Iran i'r ynysoedd yma mwyn iddyn nhw gael clywed yr Efengil. Ac 'y ni'n gofyn i ti arglwydd y bydd y ffaith bod rhai ohonyn nhw'n troi ata ti yn codi cwilydd arno ni fel Cymru, ac y bydd yna ryw eiddigedd yn codi ymhlith y Cymru, y bydda nhw hefyd yn dymuno cael iachawdriaeth yn enw yr arglwydd Iesu Grist. 'Y ni'n gofyn dy waith, dyfendydd di ar waith Cymdeithas Feibledd y Trindodwyr a'r prosiect sydd gyda ni i gyd dan law, yn enwedig yr gwaith yma sydd gyda ni o ddod allan a Beibl William Morgan a'r graffiad arall ohono fe. A pan ddaw arglwydd yn dy Rhagluniaeth dirion di, ni'n gofyn i ti y bydd yna bobl yn awyddus i'w ddarllen e. Rho syched eto am air Duw yn ein gwlad ni. 'Y ni'n diolch i ti am bob arwydd o ddiddordeb yn dair di ac awydd i'w dderbyn mewn rhai o'r gwledydd yn y byd. Bydded hyn dan dyfendydd di, pob ymdrech ddilys, pob ymdrech genhadol arglwydd yn y ddinas hon yng Nghymru, yn y gwledydd Ewrop. 'Y ni yn gofyn i ti y bydd llwydd ar yr Efengil yn y dyddiau hyn. Ac felly arglwydd cyflwyno'n yn hunain i ti, i ni gael eistedd dan dair di, gofyn i ti am glistiau glywed ac am galonau agored i dderbyn yr hyn sydd gyda ti y prynhawn yma ar ein cyfer ni. 'Y ni yn gofyn i ti y byddwn ni'n mynd oddi yma yn canmol y gwaredwr ac yn llawenhau. Ac felly golyga ni nawr yn gymeradwy yn yr anwylid. Ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gawn ni ganu cyn gwrando ar y gair 512. 512. A heibio'r dywyll nos, fe ffi cymylau'r nen, fe ddawr a ddewid wir a'i geiriau pur i ben. Ceir gweld yn hyfryd, yr hyfryd dir, ar fer o dro yn olau clir. 512.
Wel, gyfeillio'n annwyl, mae'n dda gen i fod yma, prynhawn yma eto. Ac yn gofyn am eich sylw caredig chi i'r darn yna ddarllenwyd, nid un adnod sydd gen ni yn benodol, ond fe fyddwn ni'n edrych ar rhai o'r gwirioneddau sydd yn yr hanes yma, hanes Philip a'r Einich. Nawr, i ni'n byw mewn dyddiau fflat, di-awel. Y peth gweitha i forwyr oedd bod dim awel yn yr hwyliau, yn dyfe, dead calm. Ac mae weld i ni fel petai ni'n byw mewn dyddiau felly. Ac mae yn hawdd iawn i ni golli blas ar bethau Duw mewn cyfnod fel hwn. Ond wrth i ni sylwi ac ailwerthfawrogi ffyrdd yr arglwydd gyda ni, ffyrddau gyda ni mewn rhagluniaeth, mae hynny'n gallu bod yn foddion i'n bywiogi ni dan fendith yr Ysbryd Glân. Mae'n rhyfedd wrth edrych yn ôl, fel mae dyn yn gallu olrain, fel y gwnaeth yr arglwydd bopeth i gydweithio daioni yn yn hanes ni sydd yn proffesu bod yn Gristnogion, oedd wedi dod i popeth ar waith yn dod mwyn yn cael ni i'r fan lle wnaethon ni rhoi ein ffydd yn ymddiriedeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac oedd yna lu mawr o ffactorau ar waith yn dod. Pobl, digwyddiadau, dylanwadau, amser, lle, y cyfan yma i gyd. Meddwl am William Pantycelyn yn dweud am y lle. Mae'n rhoi'r peth yn hermau ysgrythyrol. Wrth gwrs, plant Israel yn dod allan o'r Aifft, rhwng Piahiroth a Balsephon, medda fe. Tra bwyf byw mi gofia'r lle. Wel, mynwent talgarth oedd mewn gwirionedd iddo fe, ynddo fe. Mewn cyfyngder eithaf caled, gweiddodd fenaid tua'r nef. Wi eisiau chi feddwl y prynhawn yma am yr amser dethoch chi gredu. Wi eisiau chi feddwl am y bobl oedd yn cael ei defnyddio gan yr arglwydd ar yr adeg honno. Digwyddiadau digon rhyfedd yn yn hanes i, fel yn eich hanes chithau hefyd, wy'n siŵr. Mae'r apostol yn dweud, ni a wyddom, medda fe, we know, fod pob peth yn cydweithio daioni i rai sydd yn caru Duw, i rai a alwyd. Wel, gyntaf i gyd te, newn ni oedi gyda mater rhagluniaeth. Rhagluniaeth ar waith yma, yn gweld hynny yn glir iawn, yn darparu'r personel, yn darparu efengylydd, Philip. Dyn, y dywedir amdano fe yn llyfr yr Actau, i fod yn llawn o'r Ysbryd Glân. Nawr, na chi rhywbeth, ynddo fe, yn y dyddiau yma. Fysa ni'n licio dweud hynny am rywun i ni yn nabod, bod hi'n amlwg iawn bod hwn a hwn, neu hon a hon, yn llawn o'r Ysbryd Glân. Os dyw bobl yn llawn o'r Ysbryd Glân, maen nhw'n siŵr o wneud rai bethau. Maen nhw'n siŵr o ddyrchafu'r arglwydd Iesu Grist, maen nhw'n siŵr o weld yr arglwydd Iesu Grist, ac os yw nhw yn bregethwyr, mi fydden nhw'n siŵr o bregethu yr arglwydd Iesu Grist. A dyna nath Philip wrth gwrs. Mae yna angel yn unfold fan hyn hefyd. Dwi'n yn gwybod p'na oedd yna angylion yn unfold pan des i yn Gristion, allai ddim dweud, ond fi'n gwybod bod nhw yn ysbrydion gwasanaethgar, ac bod nhw yn wylo'r arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r cyfryngwr. Chi'n cofio'r ysgol yna, ysgol Jacob, yr angylion yn esgyn ac yn disgyn. Mae hynny'n yn dysgu ni, mae'r arglwydd Iesu Grist sydd yn ei reoli nhw, yn ei danfon o lawr, yn gwisio nhw iddyn nhw lan. Ac dyna ddigwyddodd fan hyn. Oedd angel yma yn ysbryd gwasanaethgar yn comisiynu Philip i ddod o'r ardal yma lle roedd na ddiwygiad wedi bod, yn Samaria. Yn siŵr bod Philip yn meddwl, wel, pam wy'n cael y nwyn oddi yma, lle dwi wedi bod mor ddefnyddiol, ac mi oedd e. Ond mae'n cael dod i le anial, a neb yno, dim ond yr un dyn yma, yr Einich. Ond
Wy'n crwydro dipyn nawr, angel, oedd na angel. Y lle anghyfanedd yma'r ffordd o Jerusalem i Gaza, oedd ddim damwen fan hyn, nag oedd e. Oedd Philip i fod i gwrdd ar einich yn y lle unig yma, achos oedd e wedi cael dod, yr einich wedi cael dod o Jerusalem. O ganol, o blith bobl grefyddol. Fydde ddim fod wedi gallu helpu fe o gwbl mewn gwirionedd. Wedi gymysgu fe bydde treigolion Jerusalem, os unrhyw beth, ond nawr mae e'n cael bod ar ei ben ei hun. Yn rhywbeth yn hynny, dos e. Jacob a Dafydd ei hunan. Ac wedyn oedd Duw yn ymwneud ag e. A'r unig fan hyn, heb neb ond Philip, yr efengylydd. Ac mae Duw yn delio gyda ni felly, yn dyw e, yn yr unigrwydd, yn y preifatrwydd yn adlen i weid, yn delio'n bersonol gyda ni. O dim damwen yn y lle o gwbl. Yn rhyfedd iawn, ac mae hyn o ddiddordeb i fi, fel cynrychiolydd Cymdeithas Feibledd y Trindodwyr, oedd gydag e Feibl. Oedd hwnna'n un o'r ffactorau. Oedd gydag e Hen Testament. Ac mae bobl wedi holi o ble gafodd e'r sgrôl yma, y memrwn yma. Sgrôl yr Hen Testament, a oedd e'n ei ddarllen e yn yr Hebraeg, neu oedd gydag e gyfieithad, y cyfieithad Groeg o'r Hen Testament. Dyn ni ddim yn gwybod. Chi'n bod, yn TBS, mae gyda ni chwaer gymdeithasau, allwn ni i galw nhw, yn yr Unol Daleithiau, yn Canada, yn Awstralia, ac dwi'n meddwl ambell waith, a oedd yna TBS Jerusalem, a oedd yna rhyw gymdeithas i gael. Oedd yn gofalu fod yr ysgythyrau yn cael ei dosbarthu i bobl, wel, gwenu byd nhw, bendith ar ei pennau nhw. Ond mae gyda hwn a i'r Duw yn ei ddwylo component amhrisiadwy, wrth gwrs, arf amhrisiadwy, yn oedd e, yn achubiaeth y dyn yma. Ble bydde fe wedi bod, heblaw fod yna Feibl gydag e ar ei gôl, ac bod e'n ei ddarllen. Wel, yn digwydd bod, wel, nid jyst yn digwydd bod chwaith, ond na ddŵr i gael iddo fe gael ei fedyddio ynddo fe. Yn bwysicach oedd yr ysbryd glân yma ar waith, yn dod e, yn cyfarwyddo Philip, yn llenwi Philip. Ac oedd e'n mynd i oleio'r einich, ac oedd e'n mynd i ailennu'r einich. Hefyd, bydde dim byd wedi digwydd i hwn, heblaw am wenedogaeth, yr ysbryd glân yn dod â bywyd a goleuni i'r einich yma. Wel, y cyfan yma, y gwahanol elfennau yma, chi'n gweld, yn dod at ei gilydd, yn cynganeddu yn berffaith. Wi eisiau chi fynd ôl eto i feddwl tra bod fi'n siarad am eich profiad chi. Plant Cristnogion sydd wedi cael ei magu mewn eglwysi efengyloedd yn dweud ambell waith, oedd dim byd dramatig wedi digwydd i fi. Gadewch i fi eich atgoffa chi, oedd hi'n rhagluniaeth Duw bod chi wedi cael eich magu ar ei lwydydd Cristnogol. Rhagluniaeth Duw oedd hwnna. Ac oedd hi'n fendydd aruthrol i chi. Bod chi o fewn cylch clywed gair Duw. A'ch rieni chi'n gweddio drosto chi a gyda chi gartre. Bod chi wedi cael y breintiau yna i gyd. Rhagluniaeth hyfryd yr arglwydd. Wel, nawr te dewch i ni gael edrych yn ail ar y gwrthrych yma, ar y dyn yr einich yma. Mae'r gair yn dweud bod e yn rhyw fath o ganghellor y trysorlus i frenhines Ethiopia. Ac felly mi fydde fe'n gyfarwydd â trafod arian. Symiau go fawr o arian ar ran y llywodraeth, ar ran gwladwriaeth Ethiopia. Ond i fod yn rhywun oedd yn trafod llawer o gyfoeth ac arian y wlad,
mi fydd e'n dod i weld i fod e'n fethdalwr i hunan, fod e'n bankrupt. Ac wy'n sôn nawr am currency cyfiawnder, wrth gwrs. A dyma'r currency mae Duw a diddordeb ynddo fe. Duw yn edrych lawr ar y ddaear yn dweud, yn gweld pob un ohono ni, yn gweld i gyrion yn calonau ni, ac i ddymderoedd yn bodolaeth ni. A does dim diddordeb gydag yn ein disg ni, nag yn ein tras ni, a'r pethau yna. A di'r bobl yma yn gyfiawn. Ac mae'r apostol Paul yn yn atgoffa ni, oes neb cyfiawn, nag oes un. Bod ni'n bryn, bod ni wedi cael yn pwyso yng nghlorian Duw ac bod ni yn bryn, bod ni wedi cael yn mesur gan Dduw. Ac i ni yn ôl am ogoniant Duw, pob un ohono ni. Mi fydde hwn yn dod i weld i dlodi. Oedd e wedi newid i grefydd, mae'n debyg. Mi fydde fe, debyg iawn, wedi bod yn addoli rhai o ddiwiau'r Ethiopiaid. Ond am ryw reswm neu gilydd, mae wedi troi yn iddew. Mae bwysiadu crefydd yr iddew wedi dod yn broselit. Hynny yw, ac mae bobl yn gallu gwneud hynny, a bobl yn gallu dewis newid i crefydd, yn rhwydd iawn, mewn gwirionedd, ond doedd e ddim wedi gallu newid i galon. A doedd e ddim yn gweld eisiau newid i galon, mae'n debyg chwaith. Mae yna rai pethau, wrth gwrs, y gallwn ni wneud, ond mae yna waith sydd yn eiddo i'r arglwydd yn unig, wrth gwrs. Fe pia'r hawl yn unig, fe pia'r gallu yn unig, i newid calon dyn. A dyna nath e yn hanes y dyn yma. Mae e'n grefyddol, mae e'n selog o grefyddol, yn ddigon selog i deithio i Jerusalem. Taith bell a thaith anodd, ddim yn hawdd i deithio yn y dyddiau hynny o Ethiopia i Jerusalem. Ond chi'n gweld, mae gair Duw eto yn atgoffa ni fod yna y fath beth a sel i gael, gan grefyddwyr, sel heb wybodaeth. Mae hynny yn amlwg iawn yn y byd yma, dyw e mewn rhai crefyddau lle mae bobl yn selog iawn dros i crefydd, ond yn greulon hefyd. Ac yn barod i ddifa bobl eraill. Dyw sel yn ddo hunan yn ddim byd, ydyw e. Ond mi oedd hwn yn selog iawn yn ei ymdrech yn ei grefydd, i ymgasglu gyda'r iddewon eraill yn y deml yn Jerusalem, i fynd ar Bererindod megis i Jerusalem. Ond oedd e'n dychwelyd, ac mi fydden ni am awgrymu chi i fod e'n dychwelyd yn ddyn siomedig. Pam wy'n awgrymu hynny? Wel, mae Deuteronomium, drydedd benod ar 20 ar adnod gyntaf, yn gwahardd yr einich rhag ymuno gyda chynulleidfa yr arglwydd. Hynny yw, ni gael bod yn glir, y ddeddf seremoniol yn ei wahardd e o blegu di fod e yn einich, o blegu di fod e yn cael ei ystyried yn ddiffygiol. Ac dwi'n meddwl na llefyn llai na bod yn siomedig eithriadol ar ôl teithio mor bell bod drws y deml yn cael ei gau yn glep yn ei wyneb e. Chei di ddim dod i fewn yma. Mae'r ddeddf yn dy wahardd di. Os oedd e'n siomedig, y gwyn siŵr i fod siom dda oedd hon. Siom nath i yrru fe i chwilio'r gair. Dyna pam wy'n credu. Oedd e'n chwilio gair Duw. Oedd e wedi cael ei gau mas, ac oedd e'n chwilio am ffordd i fewn. Oedd e eisiau cael bod ymhlith bobl Dduw. Rhai oedd e'n meddwl oedd yn bobl Dduw. Oedd e eisiau cael mynd i fewn, ond oedd e. Ond oedd e wedi cael ei gau mas.
Ysgwn ni oedden ni, bob un ohono ni, wedi dod i weld yn methiant yn wyneb gofynion deddf Duw. Ddim yn sôn nawr am y ddeddf seremoniol yn gymaint wrth gwrs. Ond ych chi'mod, mae deddf Duw yn hawlio bod ni yn ei chadw hi i gyd, yn ei chadw hi yn barhaus, ac yn ei chadw hi yn gydwybodol os i ni eisiau cael iachawdwriaeth drwyddi. Ond i ni ddim yn sylweddoli hynny yn cyflwr naturiol, fel un i ni meddwl mwy na thebyg. Os nawn ni ryw ymdrech fach bitw i fihafio'n hunain, bydd yr arglwydd siŵr o edrych arno ni yn ffafriol, fel na i ni'n edrych ar bethau. Ond nid felly, nid dyna safonau yr arglwydd o gwbl. Mae safonau fe fel fe hunan yn berffeth. Os i ni am iachawdwriaeth trwy'r ddeddf, dwi'n dweud eto, mae rhaid i ni gadw popeth mae Duw yn ei orchymyn yn y ddeddf foesol. Mae rhaid ni barhau ar y ffordd honno, i barhau i fyddhau, ac i fyddhau yn gydwybodol. Be dwi'n ei olygu wrth hynny? Chi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist yn dehongli'r ddeddf yn y bregaeth ar y mynydd. Os i ni yn euog o fod yn ddig yn erbyn ein brawd, yn anghyfiawn felly, i ni'n euog o dorri'r ddeddf. Pa ddeddf? Na ladd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu ni, mae e'n dehongli y ddeddf, ac mae hawl gydag e'n neud o blegyd fe i hawduri. Ac mae e'n dweud, os oes na fwriad cas yn eich calon chi tuag at eich brawd, wel, i ni'n defnyddio geiriau fel if looks could kill, ynddi ni, stab in the back. I ni'n gwybod beth yw hynny'n iawn. Ac yn y glorian hon i ni yn bryn, ynddi ni. I ni'n euog. Does dim gobeith dyn ni, mae deddf Duw, allwn ni ddweud, yn gwahardd ni. Rhag mynd i fewn, mynd i fewn i gynulleidfa'r arglwydd, mynd i fewn i'r nefoedd yn y diwedd. Mae'r ddeddf, medda'r apostol Paul, yn wan trwy y cnawd. Ac felly, ffordd ar gau yw ffordd y ddeddf. Nawr, oedd rhaid i'r einich yma brofi'r siom o gael ei wrthod, o gael ei gau mas mwyn dod i aeddfedrwydd, i glywed y newyddion da. A dyma fel mae'r arglwydd yn gweithio gyda ni, ynddo fe? Mae rhaid i ni gael siom yn ein hunain, yn dos e? Mae rhaid i ni ddod i'r fan lle ni'n gallu gweld bod ni ddim yn gallu achub yn hunain. Bod ni ddim yn gallu cadw deddf Duw. Ac wedyn ni ddod i'r fan honno. Mae'r efengil yn dod yn werthfawr i ni, yn diwy. Ac dyna sydd yn dod nesaf yn yr hanes yma. Mae ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ddysgu, i bregethu i'r einich yma. Dyma fe te a'i ben yn y sgrôl, ben yn y llyfr. Mae'n beth da yn dywe i ddarllen gair Duw fel yna, yn chwilio gair Duw fel yna, mwyn dod o hyd i iachawdwriaeth, mwyn dod o hyd i'r ceidwad, mwyn dod o hyd i'r hyn fydd yn dda i'n heneidiau tragwyddol ni. Ni'n ddigon hen yma i gyd mwy na thebyg i gofio adeg pan oedd aroliadau ysgol Sul, a chi'n darllen y gair mwyn cael marciau gwell na ryw eglwys arall yn aroliadau ysgol Sul yn yr Enaduriaeth a ryw bethau fel yna. Nid dyna reswm dros darllen gair Duw efe. Dyma reswm mwyn dod o hyd i'r ceidwad. Wel, chi'n gweld Duw ar waith fan hyn. Oedd e'n darllen proffwydoliaeth Eseia, y proffwyd efengylaeth. Lle fe fod wedi bod yn darllen unrhyw ddarn o'r Hen Testament yn gael fe, ond mae e'n darllen yn y proffwyd gorau oll. Mae'n darllen yn y benod orau oll, Eseia 53. Mae'n darllen am rywun yn dioddau. Darllen am rywun dioddau cam.
Os dim cyfiawnder iddo fe. Ac mae e'n cael ei dorri ymaith. Nawr, dyw e'n deall hyn o gwbl. A dyn ni ddim yn deall o dyn ni, tan bod yr ysbryd yn ein goleuo ni. Ac mae Duw yn defnyddio dynion hefyd, wrth gwrs, fel yn yr achos yma gyda Philip. Ond beth oedd yn mynd trwy feddwl esgwn ni pan oedd e'n darllen, ni'n gwybod mai am Iesu Grist oedd e'n darllen, wrth gwrs, ond pan wrth i fod e'n darllen am y person yma oedd yn dioddau, yn cael cam. Sgwn ni bod e'n meddwl iddi hunan, wel, beth sydd yn mynd i ddod o hwn? Achos oedd e'n gyfarwydd â gwladweinwyr pwysig yn dod trwy lys, Candes, Brenhines, Ethiopia, statesmen yma mynd o dod, chi'n bobl bwerus, beth bydden nhw'n galw heddi, movers and shakers. Rheini oedd e'n gyfarwydd â, rheini oedd e'n gallu gwneud pethau, rheini oedd e'n gallu newid pethau, ond mae'n darllen am hwn, mae e fel petai yn ddirym i wneud unrhyw beth o gwbl. Ac mae Philip yn gofyn iddo, wyt ti'n deall y peth o'r wyt ti yn ei ddarllen? Mae hwn yn mynd i fod yn bregethwr esboniadol te, ar ei gyfer yn diwe. A chan ddechrau fanna, chan ddechrau ar yr ysgrythyr honno, fe a bregethodd iddo yr Iesu. Gogoneddus, yn diwe. Nawr, chi'n gwybod beth yw ystyr yr Iesu, ynddi chi? Yr angel yn dweud wrth Mair, tia elwi ei enw fi Iesu. O ble gyda fe awared ei bobl, oddi wrth ei pechodau. Ac felly, chi'n gweld, mae Philip yn mynd i esbonio iddo fe, yn diwe, mae trwy ddioddefaint, trwy ddioddau cleisiau, a chosb, y bydde'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn waredwr i'w bobl. Hynny yw, mae'n esbonio dirprwyaeth Crist iddo fe. Mae'n bownd o wneud, yn dywe. A dyna sydd yn dod nesa mewn gwirionedd ar ôl yr darn sydd yn cael ei ddyfynnu. Bod yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddryllio am gamwedd fy mhobl. Nawr, dyma ddirprwyaeth. Dyma ganol yr Efengyl. Mae e mor syml, mae e mor ddwys, ac mae e mor allweddol yn diwe. Bod ni gyd yn dod i'r fan lle i ni'n deall fod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw yn ein lle ni, wedi marw yn fy lle i. Dyma'r peth mawr yn dyfe mewn gwirionedd yn yr Efengyl. Mae'r emynau yn llawn o'r ddirprwyaeth yma, substitution yma, yn diw nhw. In my place condemned he stood. Rhyfeddod a berin ddiddarfod yw'r ffordd a gymerodd fe i gadw pechadur colledig trwy farw ei hun yn ei le. Ac mae'r bennod yna yn mynd mlaen, os cofiwch chi, diwedd pennod Eseia 53, yn ogoneddus. Mae'n dechrau off yn dywyll iawn y bennod honno, pwy a gredodd un ymadrodd, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd, yn disgrifio'r arglwydd Iesu Grist fel gwreiddyn o dir sych, ac i ni'n meddwl eto, beth sydd yn mynd i ddod? Gwreiddyn o dir sych? Os yna rhywbeth addawol fan hyn? Os yna rhywbeth yn mynd i darddu o'r gwreiddyn yma? Gwreiddyn o dir sych a neb yn credu ynddo fe? Ond erbyn diwedd y bennod, ar ôl disgrifio ei waith dirprwyol ewyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law fy ngwas cyfiawn a gyfiawn ha lawer trwy ei wybodaeth. Fe a ddig bechodau llaweroedd ac a eiriolodd dros y troseddwyr. Ac mae'r cyfan yn llwyddiant.
ni chollwyd gwaed y groes, erioed am ddim i'r llawr. Na dda fe. Na dioddef angael oes, heb ryw ddibenion mawr. A dyma oedd ei amcan ef, fy nwyn o'r byd i deyrnas nef. Sdim byd yn sefyll yn ffordd y gwaith yna, gyfeillion. Ac mae Philip yn cael y fraint o bregethu hyn i'r einich yma. Ac mae'n gwrando, yn dywe, ac mae'n cuddio gair Duw yn ei galon, yn dwi'n yn gweud dim byd. Fi'n meddwl amdano fe, yr cogs yn mynd yn ei fenydd chi'n gwybod. Mae e'n meddwl, mae e'n pondro. Ac mae'r gair yn syrthio iddi galon e. Ac wedyn mae'n gofyn, sy'n dangos yn glir bod e wedi dod i gredu yn y munudau yna. Be sydd yn llyddias fy medyddio? Pam na llai'n cael fy medyddio, medda fe? Wel, felly di. Os y ti'n credu a holl galon. Falle bod yna gyfeiriad fan hyn at Seimon y Swynwr nôl yn y benod. Achos oedd calon hwnnw ddim yn iawn gyda'r arglwydd. A pam o'n i'n dod i gredu, chi'n bod, mae e yn cynnwys yn calonau ni, mae'n calonau ni'n involved wrth gredu. Nid dim ond mater pen yw e, efe. Nid dim ond dweud ie i ryw ddatganiadau, ryw wirioneddau ynglyn ar arglwydd Iesu Grist. O na, mae'r enaid i gyd yn ymateb, mae'n serchiadau ni yn ymateb, mae'n ewyllus ni yn ymateb, yn meddwl ar serchiadau a'r ewyllus. Ac i ni yn dod i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, yn rhoi ein holl berson fel petai i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae e'n cyffesu, bod e'n credu bod Iesu Grist yn fab Duw. Mae e'n llawenhau. Philip yn cael ei gipio oedd hi wrtho fe, ond mi fydde gydag e gwmni, bydde fe. Wrth rodio gyda'r Iesu, chi daith oedd honna ar y ffordd nôl gytre. Dim ond yr einich nawr a'r arglwydd Iesu Grist gydag e. Ni'n meddwl am yr daith yna ffordd i emais, a'i calonau nhw yn cael ei cynesu wrth rodio gyda'r Iesu ar y daith. Bendigedig, mi fydda'r arglwydd Iesu Grist, beth yn ei adael e. Bydden nhw'n gymdeithion gyda'i gilydd tra bo'r einich yma ar y ddaear, ac i bob tragwyddoldeb mi fydden nhw gyda'i gilydd, ac yna cafod gyda'i ef. Dydd y fan, gyda Iesu Grist ar ddydd y fan, pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Dwi'n ôl â chi at y fan dechreuais i. Dyddi y fflat ydyn, ond wrth edrych nôl ar yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud, fel y gnath e weithio rhoi'r elfennau mae gyd ar waith. Anghofiau fydd bod mas yn yr ardd yn Llangennech. Mrs Eam yn cofio yn glir, mae'n debyg, ar achlysur bu farw parchedig John Thomas Sanfields, 1969 oedd hi. Pam o'n i allan yn yr ardd, dwi ddim yn gwybod. Ond wy'n credu bod hynny yn rhefn Rhagluniaeth Duw. Ac yn gweld yr angladd ac yn gweld Mrs Thomas o lan y bedd yn canu. A gweld ffydd. Gweld rhywun oedd galaru, geto i gyd, yn fuddugoliaethus. Oedd hwnna argraff fawr arna i. Wy'n cofio dyn o'r bont yr Ddiles, yn dod i'r tŷ eto ac yn holi ble oedd na fedd arbennig, oedd yn had ddim yn digwydd bod yn y tŷ. A dyma fi'n arwen i'r un fynwent, ac wrth yn bod ni'n cerdded, oedd y dyn yma'n Gristion, ond o'n i ddim yn gwybod. Mae'n stopio
A dyma fe'n pwyntio at garreg fedd ac arni yr adnod, byw i mi yw Crist, a marw sydd elw. A chi'n gwybod beth wedodd etho i? Mae'n beth mawr i fedru dweud hynny, medda fe. Dim mwy. Ond fe ddechreuais i feddwl, beth oedd y dyn yma'n cyfeirio ato fe, bod e'n beth mawr. Bod Paul yn dweud, byw i mi yw Crist, a marw sydd elw. Ni methu dweud hynny. Ond mi ddes i. Rhagluniaeth yr arglwydd. I ni'n canmol i rhagluniaeth a'i ras e. Wrth bod e'n cofio amdano ni yn ein cyflwr. Amen. Pum cant 35. Y mae'r ymdrech yn parhau, y mae ngobaith bron llesgau. Caled ydyw brwydro cyd, ar ddrwg galon ac ar byd. Ti fi gynt ar galfari, gwrando, gwrando ar fy nghri. O llalluog fraich fy new, gadw o eiddil un yn fyw. 535. Diolch i ti, Arglwydd, am roi i ni y fuddugoliaeth. Ac i ni'n gofyn i ti y cawn i fynd ymlaen yn wir gyda thi, tywys ni'r dyfodol, os gwelid i'n dda, chadw ni yn dy gwmni ac yn dy gariad. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas felys yr ysbryd glân, fyddo gyda ni oll, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.